Sí, mi a kompetí den un kategoria nan yama Street ET, tin diferente manera, un seis, shete kategoria, diferente di depende e varia di kada bia, pero en todo kaso tin manera un seis, shete kategoria, anto mi a kore den Street ET, tin Pro ET tambe, pero mi a kore den Street ET. Kiko ta Street ET? Den Street ET baña mayoria e motorcycle nan e mará na tempu atrobe, dus nan mar'é na sierto tempu ku por bai muchu abou, dus esta super rápido, anto tambe no motorcycle ku a kore la nos bisa manera riba kaya, ègt poko poko. Kiko a pasa ora bo tin un motorcycle ku ke men baña bo ku e mion shofèrnan esun ménos bon tur baña bo den e kategoria ei ta tin mas o ménos 75 pa 80 motorcycle a kore e biaha aki. Normalmente e riba 100, biaha aki tabata tin ménos partisipante, e kategoria tambe mas grandi, anto bo tin gewoon keda dal buelta, ke men di kada buelta si bo asina bo pèrdè pafó ta un bo tin un chèns, ke men di ta semper bo tin ku gana pa bo yega final. Anto asina mi kore manera un shete ocho buelta nei, anto yega final. E final a bai bon, anto mi tabata un kabei kabei pa mi hasta sali kampion. Kiko a pasa? Mi tabata tin lus, nos ta bisa mi tabata tin lus promé ku e otro un koredó. Mi a sali promé kuné, mi konosé, mi sa ku e kore bon, anto ora mi bai mi skucha su motorcycle a yegando mi, pero mi no a realisá ku dor di ya e ta un tiki nervioso pasobra e mira mi dilanti, anto e tin ku yega mi pa e por gana, anto el a faya speed den su ya nerviosidat òf algu, el a faya speed, pero ami no a skuch'é, pero mi a pensa ku e yegando mi. Anto ora ku mi a ripará ku mi sé ki yega liña final ku e no a yega mi i mi no ta skucha su zonido hopi serka, mi a laga mi tròt bai, mi baha tròt, nos a bisa pa bo no break out òf algu asina. Lugá mi break out tòg. Esei eigenlijk tin un tiki tambe di haber ku dor ku mi no ta hopi kustumá ku e motorcycle, esei a sigui pasa. Manera antes mi tabata kore na Kòrsou dos tres bia pa aña, bo a ègt full den drive, anto esei a yuda ku mi no ta hasi tipo di foutnan asina ei. Ba hasi or ta otro kos, pero manera break out ta un kos ku mi no sa hasi den pasado, pero mi a ripará ku último tempu, aña pasá tambe e mesun kos, mi a pèrdè pa break out. Dus si bo konosé motorcycle bon, bo a dominé bon, bo lo por pèrdè pa otro kos, pero no pa break out. Esei break out ke men di ku mi kore mas rápido ku e tempu ku mi a buta. So si mi konosé motorcycle bon, mi sa ku mi a buta un tempu ku mi no ta yega. Pero den e kaso aki mi a buta un tempu keriendo ku mi no ta yega, pero mi a pas'é asta. Sí, sigur mi kier a gradisí mi sponsornan, tur esnan ku a yuda mi, mi amigunan, mi primu Nelson Peters tur ora ta ei, mi señora, mi kasá tur ora tin yen rekisito mas ku no simplemente yega Merka, buska e motorcycle kore bai, pero tin mas kos, anto ya bo mester hende pa yuda bo ku eseinan, si no ya e bira kasimente imposibel. Tambe e na Robert ku ta e persona ku kaminda ku e motorcycle a keda na Merka, tur ei huntu sigur a kontribuí na e éksitonan di mi. Sigur mi ta apresiá nan mashá i tambe sigur danki na tur esnan ku a bini na airport bin topa mi, mi amigunan ku motorcycle, brass band, ku tur eseinan ègt mi a apresiá mashá, anto mi ta sigui hasi lo máksimo pa mi pronto ku Dios su poder pa mi bin ku e premio máksimo tambe Boneiru.